Туора долгуйуу баар дуу, хайдах ата дуу? Уопсайынан. Атыннык улахан долгуйуу этэ. Потому что бэлэм этим. Ол иннинэ Европаҕа оторбутум. Ол иһин кыһыы баар этэ. Блин, эмиэ кэлэмин эмиэ хаттарааллым, эмиэ Европа эмиэ алты бииргэ эмиэ хотторбутум. Блин, эмиэ алты бииргэ эмиэ хоттордум. Ол иһин эмиэ хатыланан эрэр дэйэн анаабытым. Эмиэ маннык чернай полоса буолан эрэр дэйэн анаабытым. Уонна киһибэр хайдах эрэ эрэммэтэ. Лааҥкатах кыайыаммын. Все туораатым баҕалаах санаабытым. Но в конце появился шанс диэбит Ол шанса хайдах баар балаһыанньаҕа упустигына охтоохпун диэн анаабытым. Бачча элбэх киһи бүппүтэн олорор. Мин биир семьябыттан тэйиччи өйдөн буолан оҕобун кэргэммин көрбөтөм бырааттаайы. Оҕом так бэйэтэ оҕотоҕун улаатыннара диэх курдук. Ол иһин бачча дьарыктан бараммын мээнэ барыта смазала барын курдук хотя бы бронзалаах кэлин диэн. Бронза улахан медаль саха эрэ эмиэ өр күүппүтэ. Оннуттан туох төһө уверенность киирдэ күүскэ аныгыскы күрэхтэһиилэргэ улахан түһүлгэлэргэ? Уверенность диэппин просто бииртэн мэлдьэх садьаттан кыайарбар. Наһаннык лидертан улаханнык улаханнык хотторбоппун диэн бэйэм. Оттон Белоруссия хамаандатын оҕотох мэтээл аҕаллын. Ол ити ол аҕалбытын эйиэхэ туора мана туспа туох хай биэрэр ду? Оҕотой атыттартан диэн оҕотох мэтээл аҕаллаатах сылы дойдуттан. Ататтан диэн хайдах? Оттон эйиэхэ хайдах ол? Биир аттар олор ылбатахтар баайым. Оннук тохто отношение ол. Биир бары бүгүнэ Белоруссия командата общай команданын төрдүс эһэттис буоллубут. Тет бронза дигинэ кэлиэн сөп этэ бу. Бронза бронза хоттордулар. Оннуттан кисиэ бар хоттордохторой. Иван Янковскай туох диэтэй сүрүн тренер? Оттон иһин биир махтаныам этэ Белоруссия командатыгар Иван Михайлович Янковскайга антах Белоруссия тренинги сылдьар Жуматай Шубаевка маннык возможность биэрбиттэригэр уонна өйөөбүттэригэр Иван Михайлович эҕэрдэлээбитэ ошиблабынан сөбүлэттэрэ. Ону традиционный ыйытыы кыайыгын үс боруонса мэтээлин кимиэхэ аныгыный? Кыайыгын бастыын туран Салдан аҕа баһылыгар Василий Васильевич Федотовка, убайбытыгар Виктор Николаевич Лебедевка, Арсений Сергеевичка, ССП директорыгар Пахомов Михаил Дмитриевичка маннык өйөөбүттэригэр возможность биэрбиттэригэр атын странаҕа көһөргө улаханнык махтанабын махтанабын тренердарбар, семьябар, Уус Алдан уонна Нам олохтоохторугар, земляктарбар, өйөөбүттэригэр.